parts of body. I mean आँख. I mean आँख. ear mean कान. ear mean कान. arm mean बाजू. arm mean बाजू. nose mean नाक. nose mean नाक. leg mean टांग. leg mean टांग. foot mean पाँव. foot mean पाँव. teeth mean दांत. teeth mean दांत. lips mean होंठ. lips mean होंठ. head mean सर. head mean सर. eyelashes mean पलकें. eyelashes mean पलकें. eyebrow mean भौवें. eyebrow mean भौवें. ankle mean टखना. ankle mean टखना. knee mean घुटना. knee mean घुटना. hand mean हाथ. hand mean हाथ. hair mean बाल. hair mean बाल. belly mean पेट. belly mean पेट. tongue mean जुबान. tongue mean जुबान. finger mean उंगली. finger mean उंगली.